Nggak biasa-biasanya saya hunting di sini. Dan pas banget datang-datang teh PJL nutup. Ya kan? Iya betul sekali PPL nutup. Pas. Nah ini kita kejegat Kirango, untungnya kayaknya keburu guys. Kalau tidak ya gak apa-apa. Semoga aja keburu. Saya baru pas-pasan datang nutup. 205 yang ada. Hei. 82. Udah capek-capek, semoga aja ada. Tadi ngebut, Pak ngebut naik motor. Udah tahu dia udah minta langsung Citayam, langsung ngebut. Semoga aja belum lewat, semoga aja. Atau udah lewat, kayaknya udah lewat. Tadi 8281, 67. Oke, kayaknya kayak tanya belum. Deg-degan takutnya tuh udah lewat. Kalau udah lewat gagal nyegat. Tapi gak apa-apa, ada satu gol lagi. Hati aja nonton. Nanti kayaknya motornya dari arah situ. Soalnya aja arahnya itu gagal Palembang Sukabumi, Kirango. Bukan dari sini ke sini, bukan. Abdilanya dia tuh datang itu sore, bukan pagi, bukan siang, bukan malam. Di sini Cilaga udah hijau, dua-duanya udah hijau. Sejajar. Woi, itu lokomotifnya. Ya, lokomotifnya. Woi. Mantap. Woi. 5216. Gila. Untung keburu. Udah muncul 205 NL, mantap. Nah Oliveri, awas woi, jangan diping woi, turun. Ada nong turun nggak tuh? Ada lagi enggak nih? Oh ini tuh naik 6.000 ngagetin.